Babi baru tadi ah. Guys, tadi masa lunch break kita orang dah beli hadiah. Ini untuk Frederick daripada saya. Lepas tu ini untuk Teresa. Sebab lepas dia masuk family kita orang, saya belum pernah lagi beli apa-apa untuk dia. Lepas tu ini daripada Aunty Rosie untuk Frederick. Dan ini untuk Frederick daripada Uncle Andy dia. So nanti kita orang akan pergi rumah dia orang untuk celebrate sama-sama. Stay tune. Nak video. Dia. Mai, mai cah buat belakang mai cah. Belakang dah lah. Belakang dah. Belakang dah. 12 tahun. Frederick unboxing. Awak igat, awak igat miang miang, awak igat muka. Hmm. Ada tak? Ada ini tak? Ada. Ada sungai tak? Sama. Patai kan? Patai. Boleh kena diri ya. Okay, next. Next ada siapa? Anti Rosi Mak Mia. Okay. Itu wakil wilayah itu. Nama dia pandai bahasa matematik sana. Tahu. Enam, enam, enam darah ke atau apa dah? Eh, bang cuba dulu ke belakang tu. Wow. Dari depan. Okey. Bayangkan itu si gambar dia. Sama mana? Okey. Yang ambil yang ingat. Lepas dek dua dari nau. From Uncle Andy. Okay. Kita sebagai adik-adik Daud dah mesti lipat nak dah. Eh, kau dah. Lagi belajar. Mana lagi belajar? Baju apa? Kau ni, ubang. Eh, nak makan jam ya. Tak ada. Thank you. Okay, sama-sama. Happy happy birthday, God. Okay, thank you. Bapa umur dia tahun tu? 12 tahun. Okay, ni dah bujang. Lipat baju abang ya. Minta anang sangkai ngagai ruang bilik sida Tommy baka ke rumah tu mega laban iya bisi pengawa deka ngintu uhh hari pengada Frederick ngena 13 taun mega ke lemai tu. Lalu Tuhan kami nyerahka iya ngagai jari nuan. Tuhan kami nyerahka Frederick ngagai jari nuan ba malam tu. Iring iya Tuhan lebuh maya iya ngereja utai lebuh maya iya mansang nyegang ngagai pemesai lalu lebuh maya iya nurun besekula mega iring iya lebuh maya iya nengah jalai iring iya lebuh maya iya ngereja utai. Asil iya landik lebuh maya iya besekula asil iya berati. Pisau, pisau, pisau. Sama nanti sampai gitu ya. Amin. Tak lurus. Ketiak nya lebih tat. Duit dah. Diri. Saya kada Dia melahirkan aku suka makan nasi lemak aku suba. Ya ngasuh aku besai, aku ngasuh aku besai. Udah udah dah. Dek ke ngasuh aku gemuk, aku ke ngasuh aja gemuk. Awak kita sama-sama gemuk. Ya, siapa yang tinggalnya siapa yang? Jangan apa ya? Umeng. Oh, sedap tu. Juga umeng. Nenek, sampai mana? Nak main waktu buat kita. Balapnya udah Masin. Enggak lah mesin. Ganti lah, berganti. Dah dah. Dah dah punya mana? Itu make up. Berekat nuan ngagai ruang bilik tu ngagai tiap genap iku sida ke diau ditu mega.